Goika abwatane na siasa ekiagera abarai ngochorwa bare baenda ase chiofisi gotokora ense yaito ya Kenya boigo ntochi korigereria naki ense yaito ya Kenya. Naende koigwa na Kenya nigo bono etabwati esiringi naro na omogeni oito nabo arache gototebia ng'a inki eke kerengete nere ekiagera nabo akonyora namaete obomanyi boke igo gose obomanyi obonge igoro ye ring'ana eri. Korende ero ntochi gokwanera amang'ana amange iga twataka toramoreka igoro ya baria bare noborema ase ekaunti ya Kisii ekiagera omogeni tobwate ase estudio nigo achorire koba represent ase assembly ya Kisii aria. Totake torigererie na emeroberi ki yabekirwe, chibesa chiabekirwe ensemo chirakonye aba, gose emeroberi ki yabekirwe buna agochia gotoerera ase rituko ria rero ase mambia ya bono. Nakwarende ase enchera ya bene, obe naintwe goika omoerio. Inwe nomoroberi oyo nigo ogocha goetera ase ensemo y'emitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital, boigo ase ensemo ya YouTube nabo gotonyora Ndizi TV News. Okonyora chingaki nabo ototweet at Ndizi TV News boigo ekerengerio kiao gerera gotoma goetera ase enamba ere ase eskrini ya igoro abwo. Riborio oraganie komoboria nabo okoriborie goetera ase enamba ere ase eskrini ya igoro abwo. Nabo tore na Sarah Nyarangi Ontita ase ensemo eria ende nere akwenekire nebinto mbuya bire, Joshua Outa nere noyo are ase ensemo eria ende ye studio akwenekire buna amariogi ne chibicha agocha ere ase enchera ya bene. Tochake amo naye naende tokore amo naye. Gotakora ebiro mono Tiga ng'e omogeni one ribaga aremanyekanie gocha asore, nario oramanye ng'a otore nere ase estudio ase mambia ya bono. Karibu sana mheshimiwa, bono tebia omwanchi omoriri otorigeretie ng'a aye ning'o inde tosuke gochia bosio. Thank you so much Moraria Brighton naende ntaete ng'akere Nyasaye ng'a mbuya mono ase eng'encho agerire rituko ria rero twarerorire naikire iga ase Peace TV obwansu bwa omogusii. Ase amarieta inche na omweshimiwa Michael Moseti Omari Oyo nomoiborwa o Kisii County, Nyaribajai Sub-County, Ibeno nere ward, elocation yane ekorokwa Kerera, ne sub-location ekorokwa Gesere. Inche nomweshimiwa, nchorire ase Kisii County Assembly. Mweshimiwa ngotebiwa omente eriogi ake iga Oh, nario mwanchi okay, okay. eh, nario mwanchi Eh, moirere eh, akonyore eh, buya. eh, ah, good. Inche nomweshimiwa nchorire ase Kisii County Assembly, ngokora egasi ororo buna omwakilishi bwa abaremafu. Ase eng'encho His Excellency the Governor Simba Arati aroche mbuya momorendere abaremavu for the 5 years eterm ekere egocha koera. So I'm most humbled to be there and I want to say ya kwamba abaremavu ninche eriogi riaino naende ninkore keri moratake nkore and I will do everything to make sure that you people nainwe eriogi riaino riakorekire riaigwekanire in development wise. Mbuya sana omwanchi more gokoigurera tore na Michael Omari nere eriogi ria abaremavu ase county ya Kisii ane ase ase ebunge. Igo otebire na eriogi nonye tochi koigwa buna eriogi erio ribekire gose nkai yarikire omanyete ntobwate nabo agobalansia amariogi tomanye ng'a nkai yaikire eriogi eri naende emeroberi ki abekire erinde eriogi eri rigweke ekiagera eriogi nigo rikoigweka erinde emeroberi yamanya gokorwa gose taibo mweshimiwa? Nabo nabo. Eriogi goika rigwekane. Omwana Brighton. Nkwamaete na nochorwe koba omo MCA ko represent gose koba eriogi ria abaremavu omweshimiwa ekero togochakera. Not at all. Indwe omogano one omoke, Michael Moseti Omari taiboretwe noboremavu obo bwa omouko. Omogusii ngoteba are ng'a oborema nigoro bore. So I was not exempted ekero nanyora oboremavu 10 years ago. I started buna nokorwara amaiso kidogo kidogo nka seek the necessary and the, the most appropriate medical attention lakini Nyasaye akarora ng'a amaiso aya tare konyara koba koba ororo. 2013 I lost my sight totally after 9 years of in and out of hospital. Nachagete a problem 2004. I was working in Nairobi, I'm an ICT person, but ekero oborwaire obo bwacha, nkana go seek medical attention, attention mpaka 2013 I lost my sight. So I came back home and I was jobless. Ekero nacha, ngatimoka, Ngakora ki? Ngacha nkarengereria ng'a bono, ekero amaiso achiire, what do I need to do? Do I stand out to be useless? No. I went back to Nairobi, ngasoa esukuru ero ng'a Kenya Institute for the Blind, ngakora Braille and Adapted ICT. That was 2014 mpaka 2015. So 2015 when I left there, ngacha Gusii, konye devolution yachire ende county governments had, had, had been formed. So I tried all that I was to do ko- gosekiwa ng'a ninyore kende bosongo iga aria nkore but I did not. Ekero ntanyora I said okay I've not gotten it and let me just see what I can do. 2017. I went for a political office, I vied. Nkwaboretie ekerogo? Naboretie ekerogo korwa Ugena ward, tore na omweshimiwa Steve Arika. Eyio By then, 2017. 2017. Mhm, mhm, nkwatebete goika oike etebe. Yes, natebete ng'aki inche namaiso okwo ntabwati but I can do other things. Nobwate I obo. can lead. Yes. So ngachitosa kwa debe. Steve Arika came number 2, you know, he didn't get it 2017. Nainche nkageba number 9 out of 21. Mwarenge abange sana. Twenga abange. Okay, kabisa. Twenga abange sana. So, ekero 2017 eyio yaera, I've lost, ngatimoka. What next? Kono goaka esabu ng'a ah, no bono, mbora 2022 nekaro. Abanto aba mbang'e gekora tingeyete bwati rokini, nki kiaba eke? Egoika 2022, tarehe tisa January, 9th of January 2022, it was on a Sunday. Nyasae agantomera Omosamaria okorokwa His Excellency Governor Paul Simba Arati. How? Abwate erari nyankororo. So I attended erari eyio ase eng'encho ah, konyenya ribari chache banchorire buna echair ya abaremavu. You know, I was in a, 2017 naboti from a Kanu, Kanu party. Katika bere iga 2020 eh, ODM bakara bakareta egento ekero ng'a ODM Disability League. So baganchora buna omochair nyaribari chache. So ase ODM bono. Ngase ODM. So I decamped from eh, Kanu to ODM. So igo nachete Nyankoro in my capacity as a chair Nyaribari Chache y'abaremavu. So ekero naika aria egatoka ng'a aspirants bakorangerigwa. So I stood nainche ngateba ng'aki I'm, I'm an aspirant also nonye tindamanya gochi 2022 ng'aki egocha koba lakini let me just go there. Ngakwana. Nonye rokini rwao Yes, ndoiyo nonye bwebwe. rokini ndoiyo. So ekero natena nakwana First me I spoke ngateba I was here naboreti chikura naende nonde ngocha kobo koboria inde eki mwambunetie amaiso I want you people to change now. Ekero na resume my seat egaika etano ende speakers bande bagakwana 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 ekero Gavana Simba Arati atenena gokwana agateba omouko naro agokwana ng'ai are so I was ushered gochia motwe koregereria ki gavana atagete ansere bono ng'aki akondangeria igo so I went not expecting anything for real so ekero naika motwe okomanya kore okoboria egathering omongwana oyo naboreti chikura obomaene agateba ng'a yes naboreti chikura mokamorina abanto bagakira agateba ng'a This time round, don't go to the ballot. Work for the party. Work for the party. Igo ng'o- Ekero ngocha koira, I will make sure that I nominate you. Okore kwere. Obe Omanyete omoyo. political utterances nabo chikoerera abwo na chiakwana. But I want to tell you onye omonto kare omoegenu, Gavana Simbarati. Inche gavana timomanyeti as a person, inche ntwamanyaine, timomanyeti, but he looked at me and then he said he is going to help me and indeed he honored it. Bono kwaroche koba na tare gocha kogotebia na gokonominate aroche goika kwarenge etebe omweshimiwa. Tinare gocha goika. Nabwate tinga pi. Tiga ngotebi ng'a bono inche omanyete I was just using that ndi gaki gaki ninyore omosamaria kumbe nere. Because me I was like okay let me make myself familiar to the people. Egere onde bwensi orarwe isiko andigererie antere gaki gaki nkono gotema are gose omonto ancompromise you know. But Ekero gavana antebia igo, I started now working for the party seriously. There's no function yare gotoka ntaiyo. I must be there. I must make sure I'm there. Ye party bono. Ye party, yes. Including even in the village ngotebia abanto gaki nkonyere simba nkonye. Nkonyere simba nkonye. Abanto they were like, ah, aye tata ah, simba nakomanyete. Eke negento gakwanete iga aria nkogenda are naende ebinto ebi nkoera bi. But then, ekero ngocha konyora ng'aki nomination process yachakire, including him, in fact he paid for me a, a nomination fee. He paid, not only me but we were eight of us. Ekero atorange gochia bwoye motonto, ogotoboria ng'aki, ng'ai chibesa chiria mokwerigeria, nkomotebia ng'a gaki, nabana. Tindochi inche timbwate besa. In fact akamboria, irenge oratware? I told him, "Aye, inche gotema pi is 5000 out of 25. In fact, he gave each of us 20,000 each. Agateba ng'a bono naende omonto gakomboria echi chinde, nese eyio atagete. Igo bono ogakonya ogasoa ase emburi. Bono Mweshimiwa Michael gwasoire ase assembly ya Kisii buna oyomo ogo buna eriogi ria abanyonge gose bari bare noborema. Eriogi riabo rigwekanire totebe ase emetienyi eye etano nomo gose etano na ebere mwabeire obisi. I want to say yes. Ase ki? Ekero nsoete ntwabwate leadership wrangles. Monto bweroke president, onde bweroke chairman, like that. I was among baria bono barenge members ba disability. So ntwabwate factions chiarenge isato. Ntwabwate omongwana okorokwa Kennedy Kombo, Nyambega, togatwara Joseph Nyakebako, tokamanya gotwara George Manani. Batato. Bonsi aba, kera omonto amanyete ng'a nere, nere omochairman gose president as, as, as at. So ekero nasoa ororo, I called these 3 people with their factions nobody knew ng'a inki ngochia kobatebia ngachika kombo kombo tamaeti ng'a nyakebako ngocha are nyakebako tamaeti manani ngocha are nkabatebia ng'a come with your five strong they came omochie Steve Arika accompany me there na abaishima bande ntwarenge na abaishima we were like five Ekero naika ororo, nkaronga batebia naki we cannot gotumeka abaremafu batamaete ng'a ning'o okobakwanera. Tiga totware structured leadership. Omonto oyomo tomaete ng'aki oyo nere omoremafu aga- agoikera amotebi ng'aki okay these are our needs. Togaika ororo nkobaboria ng'aki okay leadership bono nebwate problem iga, how do we go about it? There and there nkanyora mbari koigwana. Ekero batari koigwana, toka form a task force, togateba ng'a bono egento mogokora, you go bring kera efaction barete abanto batato batato, so togatwara nine, nine members, bakwane batebe ng'aki okay if we need gochorana method ki togotumeka tochore omorai oyomo tomanyete ng'aki this is the president gose this is the chair so we formed egroup ya kombe ekareta egroup ya nyakebako egroup ya manani tokagenda in that format eventually togacha togachora omongwana okorokwa ng'a Eric Ntabo from Riana ward Tarenge ase timu eye bono. He was not among the three. Because bono twatete ng'aki okay it must not be you three. Nabo omonto onde akoba but you are eligible nabo mogovae. If you vie and you don't get it please don't disconnect from from the group. So ekero twachora twanyora leadership tokamanya korwa ororo toka get down we got down to the sub county level to the ward level currently as I'm talking here today ntobwate structured leadership korwa eward bare abanto 13 togacha sub county abanto 13 ecounty enyene abanto 13 so aba bono nabo togodeal nabarabwo in terms of eriogi bono nario erinde togoteba ng'aki eriogi bono riane neri ng'aki abanto aba we need to form community based organizations CBOs Egere oria otanyare goika ecounty iga okare mashinani iga aria even ward gose moticho gose monyerero you know abe represented aa nabaria bare ororo. Kende gionsi kegocha ase ecounty kerengete omoremabu that person will get because namanyekanete ng'a nerigeti korwa ase ase ward. Ee bono mweshimiwa, naye ekero gwachoretwe koba bono nominated, eh, gwasoire aria, nobwate amaroro gete igoro y'abaria bare noboremo ase ecounty ya Kisii. Maroro ki aye obwate ase emiaka etano ore obisi buna omo MC? Amaroro aya nayio ng'aki ebiombe ekero biabeire formed we empower these people individually through affirmative action chifunding chiroo chigocha gocha chirengete omoremabu Huyu mlemavu ambaye amejiandikisha okoreire assessment na mlemavu si mlemavu mpaka akorerwe assessment anyore egetambulisho keria kia National Council for Persons Living with Disability. So once you are identified naende bwerigetie ase ekiombe I want ebiombe ebi ekero affirmative action funds chigocha gotoka I know they will be there. We get them. Ekero banyorire proposals batebe ng'a eproject gete totagete gokora. Eproject eye nere omoremabu oria akwerikia abe part of that. Onye to bagoteba gose ne emesi bagosimeka. Gose ne chingoko bagotuga. You know, any other person oremarete ore maaria mashinani kabisa atoke ng'a nare part of that egere nere anyore something small to, to, to take home because if I say today ng'a eh, intagete barikwe emeremo gaki white collar jobs are not sufficient they cannot be there so ekero kwa- kwa empower abanto aba through ebiombe ebi You know somebody will, will take something home. Yes. Koreng'ana naye oroche na chibesa nchiro chigwateire na nchi chigotoka, koreng'ana naye nchiro oroche chirakonye bari bare noboremo. Lazima chitoke because uh, we fall under um, women representative mama county ekiganja nkero ororo Ase ensemo eria affirmative. yes ase ensemo ya affirmative because uh, women rep etakere go take care of uh, women's youth and disability so out of Ekegancha eki kiaye akagocha konyora, chiria chiringete abaremafu zitakuja. Embe sana omweshimiwa omweshimiwa ase ebunge ya Kisii gose e county ki- county assembly ya Kisii emore ang'e emore batato Yes. bari bare eh, ase program eye ya disability gose mbari mogorepresent abanto aba bare noborema. Inwe ng'aki mwebekire obisi inwe buna ekakasi eye ya batato ende kobwaterana kwene ki buna ngokonya more omoremafu oria gwateba okare mashinani ime aria. Nkobwaterana more inwe batato? Yes, yes. In fact, eh, nkobwatera ntore because uh, I am there from ODM party. Ntobwate omweshimiwa Ellen uh, Nyamoita Misati koru UPA. Tukamanya gotwara omweshimiwa Nicholas Anyona Anyona nere iga are koru UDA. So we work hand in hand. Naende it so happened that twensi tore ase committee eyemo ya culture ase omoremafu akoba eriogi ria omoremafu rikoigwekana mono. Actually with Nyamoita nere vice chair ye kwerende ye committee eyio. So we always consult each other. Naende ntobwate rigianda. Togoteba ng'aki gaki emiaka eye etano ntobasa gotoka ase embura igaa just to benefit ourselves. Tiga to make sure ng'aki we have created an impact. Egere Igwekane ng'aki okay from 2022 to 2027 ntwabwate representatives in the assembly how ekero twakonyera omoremavu oria ore otamaeti rights chiaye Eh. gose otaikere yes Ntotagete torage onde ekiara lakini gesa devolution yachire nainwe bono mwasoire obisi ase emiaka eye gochakera 2022 mwasoete obisi ekero mokorakora analysis korwa magega omoremavu Oikire aase aria aretogeri buna naintwe ntore well represented nonya nkorwa magega bono motige inwe mwakora analysis yaino moche na naisanegete goika No, bono. not at all, not at all. Moremavu taraisaneka and I don't want to promise heaven ng'a bono ngocha goisaneka are for the 5 years but we are going to try tutajaribu Goika at moteme. least Tari gochia koba buna arenge. No, tari gochia koba buna arenge. Because from 2017 mpaka 2022 eh, ntwabwate representative uh, in the assembly but 2013 mpaka 17 mbarengo. So mbakorete eki bakorete. We are not cascading anything. So ekero 2017 mpaka 2022 atarengo we want to make sure that there's a difference between 2022 mpaka 2020 27 now that we are there because ntobwate eh, bill nero okay, they did something eh? there is a, uh, a bill ya disability fund act nero ororo yaetete but it has not been implemented currently we are chasing that Ekero yabeire implemented, there will be money meant for a disabled person, ekiti gete, there will be a kitty. So chibesa echi nachio totagete ng'aki, ekero egocha koba implemented, ng'aki chigotoka, na ekegancha eke ng'aki gekoba ma managed. So that neba ng'a nogosira bono ntu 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 ntotaraganye ebi chia mama county, nabo tokona gokora ki, twarusia aria, twateba ng'aki okay, you have structured CBOs, eproject yaino nere, give us a proposal, to to fund abaremavu. Ebuya sana omwanchi omoriri ekero nderete gotobwatia ase mambia ya bono iga nigo tore na Honourable Michael Omari eh, oyio ore eriogi ri'abaremavu ase ekaunti ya Kisii eh, ase ebunge eria y'ekaunti ya Kisii agoteba ng'a mbabegete emeroberio y'okweneki buna ng'aki bagochia koimokereria ah, em- emeroberio yebekire eri gosiira baria bare noborema erinde Nyase bene barosuke gochia bosio. Otebire ng'a mbagenderete kobeka emeroberio Naende ngosuka baroche bono, egento ogokora, genda gotoma ujumbe yao, riborio oraganie komobori ase mambia bono iga goetera ase enamba ere ase escreen yao igoro abwo. Cynthia Nyaboke ninkoroche agobonga ase omorobori na mbuya mono ase ensemo y'omweshimiwa gocha ase estudio gaki tiga abaremavu banyare bagokonywa. Brian Yachwaya. Isaya naye ninkoroche ekero oteana mbuya mono ase omoroberio ase mambia abo niga mwagokeire ase okoigwa buna Ndisi TV ninyorete abaremavu. Mbuya mono ase mambi ya abo niga. Duncan Omaye nere agoteana onde ime y'omoroberio gaki mbuya ase okoreta omogeni ase estudio tiga abaremavu nabarobwo babekerwe ime eroberio yabo. Mombore na mbare bakoria chibese chi'abaremavu ng'aki barabwo batakeire korigererigwa naro okoboria rende na buna bare chibesa chiasoka abanto bare Cash transfer. Ng'aki ng'aki eh, mbare cash transfer nere ororo ekweri ng'aki emeroberi egocha yaba mbare bakoria chibesa chia abanto aba batakeire koria. Okay, okay. Now, cash transfer eye nebwate some uh, few issues ndatebe chitari kongokia as a person eh? Because uh, nkorwa bare definition ng'a severe disability. Inche according to me, ekero ore disabled nore disabled. Riche obwate egetambulisho okorere assessment nobwate egetambulisho. Like bono abagaka na abang'ina baria bakonyora it is ng'a gwaikire 70 years kwanyora. Tindochi esababu eragere omoremavu tanyora gicha abwate egetambulisho keria. Bono ekero bago classify ng'a severe disability, eyio embera ng'aki inki eke bono bamineti. How severe is severe? Because last time inche my, myself before I became a, an MC now, I tried. Ng'aki gokora nyona echi chibesa echi nonya chirugu echi ibere. I went to office ya social services. Nkoboria ng'aki tata gaki. I'm severe. I don't see. I need a guide. Bono all the times, lazima tinko I can't operate on my own. Ngatebwa ng'a aye aye egento otakeire nega negasi. Nkoboria egasi eyio ng'aki ere. Nkong'a more egasi. Bagontebia ng'a barigete the last entry ya cash transfer it was done 2016. Ekero bakora 2016, ng'a bono it needs an act of parliament naende baende bakore ki? Parliament eye nene National Bareview. Assembly, baende bo bareview ekero abaremabu naende bamanye ko koba enrolled for the same. So according to tenyireti buya. Ngateba ng'a bono omanyete eye bono egotanta monto into discrimination. Because the here is a disabled person. Obwate ore registered. You can't have that, that card ya disability onye toraba assessed omanyire ng'a nomoremafu ore. Why can't these people benefit? So oyio bono to answer that person neri ng'aki eh, that money kotokere but to very few. Very few. Mbuya sana Michael. Michael, ekero twarora namang'ana a ghost workers chiarenge ase ecounty ya Kisii, ekero roboto rwo rwabwatogete twaroche na abanto mbare eh, bakare gotumeka oborimo ase gwekorana nigo babwate oborema. Yerire buna bakare koria ebese, Tibekorete oborema, timanyeti gose mbakabwate chikadi echi, gose ng'aki bairigeti, lakini babwate ng'aki orakwane ring'ana eye, ekero omonto tari mo tari moremavu, lakini bwekore omorema, naende akore chibese chia baria batakeire koria ase ekaunti ya Kisii, gose baria batakeire konyora chibesa echi chikononya na amagenderero. Ng'aki orakwane ring'ana eye Michael? Mbuya mono sana Brighton. Egento ekio ekero giasoete it was so shocking ekero governor arifirete report eyio out of 137 PWDs 100 of them fake how the previous uh, assessment inche chiare gokorwa omonto nabo akogenda or false info ase ki atagete koba exempted from tax we enjoy that Eh, intwe ntore exempted from tax Lakini ekero rende omanyire rende Ekero omanyire Ehe. lakini bono the previous nini omonto agare kogenda ofake gicha obwate ekebande keria omanyete nobody will tax you But bono mbacha mba mba ba very strict eh. Actually bono ntwatwara new generation of uh, IDs. Eyio ero togoeti morero pi, togoeti morero pi onye tori tori disabled. So Igo omonto akong'ainereria. omonto akong'ainereria. Because it is thorough naende egatebekana ng'aki you must be fully assessed oroche ng'a nomoremafu you can't just inki oboremo obo nki bogotangete you know you can't just lose gose na agakiara iga iga aganto gatagotangeti nabo okorema but then you, you are there exempted Omonto from gete that. kobutora egechara nkobutoka kere iga. Aganto iga kaminyoka omonto oteba nomoremafu no How disabled is disability? Because don't ride on disability bwana. Hmm? Lakini abanto bare ba- badandirete. Ebaro bagodandia. Abo nabwo nabwo bago pollute you know, the disability platform. Bono buna aye omwemusie bw'eriogi riabo, ng'aki ogochia gokora aba batagete kwekora buna nabaremavu, lakini batari abaremavu. Ekiagera nabo orarangere omokutano, omonto tari moremavu lakini noare. Atete godandia nonya ne ekero kwagorire nonya na abanto esoda nere atete konywa tari moremabu, ng'aki bono motete mokore omochando oyo mweshimiwa? It is eh, purely eh, bono ne National Council ya PWD nere erakore egento eke. Because to give a, a testimony of the same, omochie Steve Arika akarangeria abaremavu ibeno bodi aria baba baba abanto bachete aria na abarwaire you know people come Ng'a nomoremavu kumbe nomonto orwarete gaki honestly yaani gose oteng'ereti you know but you you will get well gose oteng'ereti ng'a oche kong'urwa ore obe buya. People came ng'a mogambi Steve arika orangeria abaremavu omonto agakiara ga ochire people came there agakwa ng'a Nyasaye gaki abanto nabo bara abaremavu nabo bare abange ibe noiga. Abanto aba bare gotaka mbare kong'etigwa 2017 tware gotwara obomo. But there was purely gaki abatata abanto aba nabarwaire. So we want to contain that ng'aki disability is not disability until gwakorire thorough assessment by the national council. Ekero gwakorire thorough assessment then from there obe declared buna you are Bono disabled. naki eki ntagete koboria omweshimiwa, ing'o bono ng'o ore omoremavu? Kaindi nabo totaina rende ng'o ore omoremavu, oyo obutokire egechara tari moremavu, Yes. na oyo oteng'eiri tarasesigwa abe moremavu. Nomorwaire. Nomorwaire. Bono naki to difference between omorwaire, oyo oteng'eiri, na oyo bono omoremavu, erinde nario bono abanto baramanye ng'a ing'o bono omoremavu naende twae omoremavu ribaga riaye. Okay. Omoremavu noyo okora buna ng'okorete. You are disabled. Tina pi. You are disabled. Butoka amagoko gose nini nini. Amagoro taiyo. You are disabled. But these other you know Binto ebi ebike, minor. you know functionalities gete chimiseti kaki don't, don't write on that. Inche in fact I could have prayed. Inche ndamoki bono eh, I will be okay and I would not even associate myself with uh, disability because there's so many other things that I'm missing currently. Ntanyara gokora ase enchera ya amaiso. Bono omonto kwamanya go- gochengera ng'a otagete ng'a nomoremavu onde. So that you enjoy the rights and privileges chiria omoremavu akora ki? Akonyora. So mlemavu lazima tokorigereria physically. Brighton tabwati magoro. Ne chinyimbo agotarera. He is on wheelchair. Michael tabwati maiso ne white keni abwate. Sarah tabwati koboko. Yes. Toma ng'aki Sarah mlema mlemavu. Mlemavu. Lakini si ati eh, kitu kadogo tu. Ekechara. Unataka kudandia hapa no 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 no. Eh, mambo Derrick kutoka Nyamira oteano are ime bari na Sokoro Dan eh, ase omoroberio oyo iga bono mambe narotana Elisha Makori korwa Akera PAG my happy with honorable lakini walemavu wengi hawana kitambulisho na waomba wafanye mipango waretewe kwa, ta, eh, kwa, kwa tarafa eh, otena abalemavu abange mbabwati ebitambulisho ebi ng'aki rende naye eh, kobwaterana na ebiombe ebi binde ah, eh, banyore ebitambulisho ebi Okay, okay, okay. Konyora egetambulisho is just a simple process. On Tuesdays, you ogocha level 6 KTRH. Ntobwate abanyagitari babaremafu oro. They only attend people on Tuesdays and in the morning hours. Mpaka latest saa sita. So once you are there, okogenda orore omo- omonyagitari oria. Omotebi akwasese actually that's where the assessment starts. Bono omonyagitari oyo nere ogokoa rirube riogogocertify buna omoremavu. Then from there bono rirube riria riokoira ase National Council for Persons Living with Disability onyore egetambulisho. Huwezi pata kitambulisho bila hiyo barua. Na omonyagitari oria lazima agoassess fully and there's a fee you pay 1000 shillings. Obe assessed. Ekero kwarure eribu eyemo obe assessed. Omonyagitari arike rirube. Ekero arikire rirube eri, nario bono ogo forward ase National Council, batebe ng'a ee omonyagitari ocertified, uko na ulemavu, then you process eke- egetambulisho kiago. Eh, buya sana. Mbara naende bagoteba na Arab technician mam- no are ime y'omoroberi atobwati kabisa Thomas uh, Saboka uh, Saboka from Dagoretti South watching live from Waithaka stage Mr. President please I was with my colleague in Riruta uh, East uh, Church please wasalimie wote eh, twabakwaniri Atheana the form of Mheshimiwa iko safi juice na brother Brighton so that uh, mbuya sana from Murang'a tuned in listening atheano are ime y'omoroberio ase mambi yabo nabo mbare bande totomera chi SMS Mheshimiwa Yeah. atheano bare naintwe ase mambi ya uh, boniga uh, naranere okobori eh, omheshimiwa ase eh, eh, ase ensemo ya disability ase county ya Kisii mm. ministry nere ekolae eh, ya youths mm. And Culture, Sports na amang'ana a Disability. Ng'aki ero yabekire emeroberio y'ogosiira abaremavu ase ekaunti ya Kisii ekero mokobwaterana nabarabwo. Okay, okay, okay. Eh, ntobwate omowaziri okorokwa Eric is a youth and eh, nomonto obwate rigianda rinene ase abaremavu. I want to say that uh, we are in touch the three of us bari tore in the assembly nere buna are executive gari in fact ntobegete emeroberi ya kwamba ekere chigroup echi chigocha koba formed fully because I want by the end of uh, the term etoke ng'a twatwarire ACBU ere identified per ward we have 45 wards like Ibeno Ibeno already we are in the process very soon we are launching it eh, ACBU ekorokwa ng'a Ibeno ward eh, PWD network Ekero togocha kogenda, totoke ibeno yachakire, masimba eyio, moticho eyio, monyerere eyio, tabaka eyio. You know, if we have abanto aba bonsi, nkarengereria gaki ekero chi CPU echi chiabeire formed, at in uh, maybe by the end of the year, totware egento to- tora request governor, I had already mentioned it to him, ekero twarenge Mombasa, namotebia ng'aki, if we are forming this, atobere omogeni. Ekero atoberire omogeni, he will boost something naende aturigerie abageni bande, atokore buna mosio omochango, egere chiproposals echi abaremi aba babwate from the individual wards, chiproject baratware chibe funded through that harambee. It will be an harambee sort of. So through eministry eye bono ya culture, sports and youth, nero tokolink nero bakwane na gavana then from there totware egento toroka ng'aki omochango gete bw'abaremavu ebiombe biabo so that chiproject echi chiabo chibe boosted in one way or the other. Eh, buya bono Lydia Mokaya agoteana mborire omweshimiwa ase county ya Kisii Korwa ase amatuko amaya twarorire abaremavu ebiongosi babo bakong'usanana bakong'usanana, egento eke ng'aki baragekore, naende ninki gekogera na baria bare ebiongosi nabwo bakweganeria amaya. I had already even answered it. Ee, nkwariraneria erio, lakini okoro ranyorwa ake. Ntokorete because ekero nanyorete ng'a okong'usana nkoro, nari narangeretie task force eyio, togaform, currently ntobwate bono oborai bwa abanto 13 bare at the county level, 13 bare sub county na 13 every ward. Eh, buya kabisa Timo Tex Tex atena good morning Brighton watching you live naturigereti koru eh, bono mambia Ah, naragotena ni Mau Mau niko ndani kutoka Kirwanda oyo Mau Mau nere noare ime eyio moroberi motobwateti buya ase mambi eh, yabone bono mweshimiwa meroberi ki naende okobeka ase county egime kiaraye eh, nigo ore omo MCA bwe county Aye tori mo MC oibeno, Yeah, yeah, gose ori mo MC bw'ensemo gete, naki bono ogokora oikere aba baremavu aba bare chinsemo chionsi gose chikao chie chiwodi emerongo ene na isano ase ecounty ya Kisii. Alright. Eh, wakwana buya. Tindi ibyo nondwete. But uh, I want to call myself a super MCA. Ase ki? Because I cover all the 45 wards. Ward teyete bwati muremavu. So what I'm doing, goetera ebiombe ebio. And I'm currently talking to individual MCAs abaheshimiwa baminto iga aria, nabo ngwate ng'aki gaki, abaremavu mbagwakerete ekura, naende mbache bagwakere ase okorua rosia nko basire in one way or the other. In fact, I'm talking to them ng'a mparo batanyare go afford efee ya 1000 shillings for assessment, nabo aremarete pi, lakini takonyara. Buna nachika gokora omweshimiwa Steve Arika ere iga aretete abanyagitari iga aria igoro, in fact aka agaketa for the same. Baria baigete goikerwa oro mba mbakoretwe assessment. So nga appealed to these other honorable members, nkabatebia ng'a gaki, sira abankwana aba, babe assessed, banyore chikadi echi. Ekero banyora chikadi echi basoire mbore ekiombe, any fund ere meant for PWDs, nabarabwo babe eligible to get. So Currently bono as a buna omowakilishi bw'abaremavu, I'm in touch with all these other MCAs ya kwamba korwa ase chiward chiabo let them get in touch na bari 13 you know remember I told you ng'a kera eward nebwate abanto 13 abaremavu bare executive. Bako represent abaremavu ase ase body. So through them, they can be able to get oria ota- otamanyeti ng'a nki kegendererete. They can be, be able to get in touch. So that korwa ororo amanye ng'aki ecounty rero egento nkero ke- ke- kere meant for baremavu. So in devolution you know we get back to them. Yes. Eh, Jared Momanya akobori na omweshimiwa nateba buna mbare ase ensemo eria ya Affirmative Action eyetenenete nomosubathi Donya oyio ore omogomani bwe county ya Kisii Mobori agokoboria iga na ing'aki more in touch ne ofisi eyio eri kwene kebe nekero ebesa eyio egosoka abanto bakonyora mbari bare abaremavu tari banto bande bagwekora koba abaremavu. I want to say Jared ng'a, okoboria. I want to say ng'a, I don't see monto otari genuinely moremavu agocha go benefit. Onye kare isiko aria orengerereti, I think you should start forgetting it maybe after 2027. Nigo But that- after 2027 aro utakuja utapata. But if nikiwa huko Omochie Hellen Nyamwita karo, Omochie Nicholas karo, the three of us we must make sure ng'a omonto ogo benefit nomonto ore omoremavu. Omonto omoremavu. Yes. That one you can take to the bank. How close more ne obisi y'omobumanire erinde ekero ebesa eye egosoka enyorere na abanto ba benefit. How close more ne obisi eyio omweshimiwa? Eh, echair ya Ngaf eh, igakorokwa omong'ina bwo former speaker Kerosi. I'm personally in touch. Na I mentioned to her ya kwamba ekero affirmative action okay we are waiting for the budget. Ekero budget egocha gosomwa nari mbura agocha koba allocated chibesa echio. So nimomegete on toes ya kwamba ekerengete omoremavu kegoetera ase ofisi eye now that she is the chair naende nomosubati omo- omuya kabisa naende omanyete ng'a abaremavu na abanto buna onde bwensi. So I'll make sure that engaki eyio chasokire, I, ge- I, I get there, motebie na bono, rituko riri ndero. Eh, nara nande okobori Teresa Kemunto ako ah, Teresa Kemu, Kemuma akobori mheshimiwa mumborere ingo na abanto nkonengenta bare abanto bare noborema Ande nonya ase ekaunti ya Kisii, ng'aki babegete emeroberi rende na abanto batige konengetwa. Agoteba discrimination nere ororo, naki rende ng'aki eh, ng'aki otakeire ebe rende abanto mbare bakare konengeta abanto mweshimiwa. Omanyete, okonengeta ekobwati ng'a omonto oyo ng'aki agatura are. Because why should you look down upon somebody? Because uh, um, Ekero ore disabled, you are not a lesser being. You are just like any other person, eh, functions gete otabwati. So ekero omonto, bono you cannot uh, tebia omonto ng'a tiakonengeta. Onye kabwate tabia eyio, he, he or she will do that. So it is uh, ungodly to do the same. It is inhuman to mistreat somebody because of uh, disability. So just handle omonto oyo buna onde bwensi because everybody is a potential candidate ya disability. I, ujafa ujaumbika. I didn't know I was to lose my sight until I lost it. So don't say that eh, you are okay before you have gone down. Riria gwasirie nari togoteba ng'aki okay, bono gwachire na amato aya abere, amaiso aya, amagoro aya, kera egento. But once you are there, biria otagete gokorera omonto bobe, they might be knocking on your door. Yes. Eh, buya sana. Nara okobori tatometi rieta riria lakini akobori iga abanyagitari aba mogotena nabo bakwa assess na korigereria omonto obwate oborema. Gete nabwo rende baete aba emia eyemo Aba barenge ase ecounty ya Kisii babwate chikadi chi'oborimo. Eng'aki torairanerie oyo bono. That is the previous. Lakini abanyagitari aba nabo bari bari. Imbari. Bono Abanyagitari aba nabo bare yes, mbarakwa. nabwo abwo. Nabwo abwo but bono there are strict measures. If okay, kuba bachona choni Mbachonachoni maybe nabarachonachoni I don't want to exempt them from the same lakini his excellency the governor is very keen tatageti monto atumeke advantage of anything he must make sure that he has countered that so kabarachonachoni babere batato nabo barakore kwe but I want to doubt ng'a mba mbaikere abwo like 100 abwo no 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 there will be very few if not at all mbaba. Mbango. Otherwise mpatakeri koboa. Yes. Omweshimiwa nataka toende ase omotimboko moke igo torakore obonchoreri bobere botato tomanye koirana bono otote ontebi buna meroberi ki mobegete buna bari moko eriogi riabaremavu ase ekaunti ya Kisii. Ekiagera chisukuru nchire ororo chigosomia aba bare noborema abaibori mbare batari koira abana esukuru otebi buna meroberi ki mwabekire kwena ki buna abaibori mbare kobisa abana baria bare noborema ne chisukuru echi chire ase ekaunti ya Kisii meroberi meroberi ki ekobekwa erinde esuke gochia bosio nkoirana tore omwancho omorere tosuke nero ndisi tibe bwansu omogusii ase togokwanera amang'ana a siasa na amagenderero Joshua bono korakora buna omaete tomanye koirana ase entunto ende ya kabere. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Alright, asante sana omwanchi omori bono Ndizi TV ase omoro bwe chingeke rituko riaro buna botambe tiga nkware ngesanga amange tokwana amange Yes. abatangora kwaterere iga buna egetinginye ekeng'e Ekeng'aini. ehe Kerigia oboundu kiagache embura egotwa egesoe mwaye. Embura ki egotwa egesoe mwaye. Ee. Ching'igikero chi'omogusii nomoroberio bw'egekoro ki'omogusii, oyore nekerenga ki'ogokomanyia chimbwa chi'omogusii, ching'encho, chinsoni, amo noboroso bwa mwanyagetinge. Riria engaki eria iga yarenge omwana iga are obweba amate engima, igo gwakanyororwa ase chiombe chiarisirie gose na endagera y'abande, omonto onde bwensi nonya na oyo omoamate oyo iga agokobeka eibogo. Iga iga eamate yarenge korenda omwana mpaka omwana okina. Omoraria Vincent Onyancha nigo aisaransire nabamanyi b'ekegusii erio gokoinyoria, kogosemia na gokomanyia igoro ye chinyigekero echio. Omoseri, erieta rinde akorokwa Nyakiaye, nomonto ore gokora egasi ne chinguru chiaye, arosie endagera yaye, naende arie endagera yaye. Enuguta enene ebwate ebisaku bionsi pi bia ulimwengu engima, iga ekorokwa A, ekorokwa A. Tware goteba ng'a aa nengiya, nindigetie nyemanye, aa nengiya. Enuguta eyio, ekero ogoteba abasongo, Abaindi. Tware tariki nere kera rituko ria Alamisi chinsa ibere chia botuko, naboigo moiroro rituko ria Ijuma chinsa isano na ibere ne chidaeka ikomi na isano chia mogaso. Every single lie that tells me I will never measure up. Chingaki echi chi'Epasaka, Palamax Executive Spa and Baba nigo yakorenteirie eofa ya Easter, magiga y'okogingerwa na gosaseria kegima. Nigo naende bakorua obokoreri bonde buna jelly application. Naboigo bagokereirie steam bath goika ediscount y'emerongo etano ase emia, couples massage ase ediscount ya ikomi ase emia, bedcure ase ediscount y'emerongo ebere na isano ase emia. Ayerera oboyomo obo bwa baria bagwechegeria amagori ense kegima chingaki echi chi'emeyega y'Epasaka. Palamax Executive Spa and Baba noo bare ase enyomba ya Kwanza Place, rirongo ria kabere, ime y'omochie o Kisii. Bakire esimi ase enamba enoti 52 enoti kianda 52 inye 52 51 53 eyemo. Obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya nigo bagenderete komochia serekari ase ogotaikerania amaganio y'abananchi ase keria bagosereire gochia kobarusia obisi onye tibari gochia goikerania onsi. Na chingaki echi boigo bono omorai bw'ense William Samoei Ruto nigo arorokane komochia omorai bw'ekiama kia ODM Raila Amolo Odinga ase okoenderera koroberia amang'ana y'okorobekana aiga ase ense ya Kenya. Mwanche omorigereria aino egati aria agenderete gokorekana ase chinsemo ao ime ense ya Kenya, ekero torachie gosangereria erio tokomanyie ase enchera y'oboikeranu. Onse ya kera rituko ria Jumatatu ase emanye Jumatatu ense eyemo y'amarogoba, naboigo chinse isato chi'amatuko. Nigo orache koumerana nainche Evelyn Osero. Amo nainche Vincent Onyancha, ekero ekio tokobwaterana nere Joshua Outa korwa ase omonwa kw'ebibe. Boigo tokobwaterana nabasaki baito korwa ase chinsemo ao ao nigo torachi gokomanyia buna agendererete gwateka ime y'ense ya Kenya ime ya Emanye Jumatatu. Goikera bono aye buna omwagachi kwamanyire eduka okogenda kwoyia ebinto bionsi biria ogokorera emeremo yao. Osmo Traders Limited nigo babwate chitaeri chi'okwara nse ase enyomba yao naboigo kobeka ase enyasi buna ebabu, ejikoni, living room naboigo echikobekwa isiko. Mbabwate sanitary wares buna chisink, chibakuri chie chichoo chionsi, showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chionsi chiria chikoburukanigwa nekompyuta naboigo chiria chia spray paints noo chire. Mbabwate chiboard buna gypsum boards, MDF boards na chip boards. Ebinto ao ao biogokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chionsi noo chire. Boigo nabo okogora chi curtain rods, hood screws, chiguluu chionsi, door locks, chi pipe wrench spanners, Screw drivers banyore Old Sansura Building ang'e na Kisii Main Bus Stage gosoa Kisimi ase namba enoti isano na ibere eyemo kianda inye isano enoti inye inye isano na emo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Gusii Urban Blaze. Hey, Mr. DJ, play with me some reggaeton. Play with me some reggaeton. Omogaso oo bono tori gochia koba buna botambe. Ogachaka goteba oyo ereirwe, oyo gaki tagotoboa pi. Omosayansi, eye neyende. Oyo nomosayansi, eye neyende. Nigo nde ime ya Gusii Urban Blaze, hashtag ekebemberi. Nyarina korwa Nyaramba Chenkorokwa MC Migi Make sure kwa watch the show korokwa Gusii Urban Blaze Ogotoka Nyamira Kebirigo no Timo Girango Nigo okomerana na Petra Mokeira ase chingero chi'abasae. Mama wololo, jirani ananimada, amejibeba mwenzenu minapagawa. Ng'a Faith Star agoteba gabu ng'a jirani ase omoroberi o Gusii Urban Blaze Hashtag ase emitandao yonsi pi hashtag ekebemberi. Inyora omoroberi oyo iga nigo okoretwe na inche Petra Mukeira kera rituko ria Jumatatu goika Ijuma. Kuanzia saa nane hadi saa kumi Monday to Friday. Kere nkoboka mami naye bweka nkorota mami tobute mpaka boire ngwanche naende baka mami Aria agenderete ase emetandao, chingero chiya aria akorekanire erio komanya omosao bono na komokinyia kebirengererio ime ya Ndizi TV, Gusii Urban Blaze, omoroberio ogogoikia ebirenko binde. Hashtag ekebemberi. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza, room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 62. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mbuya bono bono mwanche omorero ndi Steve ekero narete koba ime eyio omoroberio ane ekero togenda togokwanera siasa na amagenderero ane ekero rituko ria rero tore na omweshimiwa Michael Omari oyio onominated MCA ase ekaunti ya Kisii anene ase ensemo eria ya disability. Ase togoteba ng'aki barabwo babegete amagenderero na emeroberio yogokonya baria bare noborema Ase ekaunti ya Kisii ase entura eria etang'ani ototebirie ng'aki babegete emeroberi kobwaterana nebiombe ao erio kweneki buna abaremafu korwa ase chikwodi emerongo ene na isano nkobeka bare ensemo eri ya nkobeka nkorosia bare chiCBO otari omweshimiwa gwateba CBOs erinde bekonye gochia ase amatuko aria bono natotebie ng'a na mbakorora ngozi chiria chiarenge ase oboteneneri bwa Abwo abanto baria bare noborema bagoteba, Inche ninche president, ninche omorai, ninche omonyakerogo, nagateba mbakora bono mbuya bare, emeroberio mbuya ere ase ecounty ya Kisii. Mbuya mono ekero togendererete koba amo naye, naende togenderere gotoma ujumbe yao ase studio. Mheshimiwa totarenda ase ribori nakoboretie, naro ogoteba wenye akili pungwani, wao si walemavu, wanaweza saidika aje? Ni mau mau oyo bonyando ki Rwanda akobona aba bakorokwa na Wenyakiri Bungwani nabaremavu bare gose? Yeah, mental disability. Na na baremavu bare. Nabaremavu bare. Nabarabwo bakorigwa. Yes. Eh buya sana. Igo ngwete na bonyando korwa bonyando kwaigure na nabarabwo nigo bare ni nigo bare baria bare batakiri bungwani nabarabwo nigo bare abaremavu. Bono aba abaibori babo gose aba eamate yabo Netakeire koba kobarikia Yes, yes. bamanye naende barabwo ng'aki bago Caregivers. bago bagokonywa. Mheshimiwa ndigo totarere ase omotimo oko nakoboria ng'a chisukuru nchiroo chiaba bare disabled lakini nchiraba buya nchirabekerwa buya gose nchiyo buya ase ecounty ya Kisii gose nchiroo lakini nchibwati boteneneri bore buya. Inwe buna baria moko represent abanto aba ng'aki motagete chiagachwe naende emeroberi getakeire kobekwa. Ekero tore ase the same igo nonye ne chibuilding nchire chikare koagachwa chitari disability friendly naki mokobeka emeroberi monto tari go access nonye government services ng'aki oroche noire nonye ne emotion bunge erigererigwe gose naki omweshimiwa. Already nero and we are like every structure togotwara eramp. Omonto obwate wheelchair onyara gokora ki? Onyare go- Onyara go- gotira, go access, mhm. gose koirana. If at all tobwate lifts. So that is in fact eye erwete even from the National Assembly ya kwamba all buildings tokwagacha enyomba ebwate stairs chioka otamanyete ng'a omonto naro obwate wheelchair. Lazima omonto oyo nere afikiririwe. Lakini ase Kisii bosongo aria nkorora ne chinyinge Eh, mheshimiwa chinyinge nchibwati. in fact chinyinge Nchibwati. chinyinge nchibwati chinyinge No, lift day. including even no assembly ga little is so much friendly It's not friendly. it is not it's not so much friendly so we have mentioned that and it's already there anja arengo oro no mm tarasoa so we hope new structures coming chirochio chitakeire ore chinde modification labda eratemu ng'aki ng'aki egokorekana so that abanto aba nabarobwo banyora accessibility ere friendly gwakwana igoro ya esukuru Esukuru ehe. chisukuru eh, ntobwate egento togokora ng'a inclusion we are advocating for that ntotegeti Ng'a esukuru emanye ng'aki ng'a esukuru eye nere it's a special school. That one that amounts to discrimination. Igo totagete abana aba gose na abana for example abaremavu they interact with these other persons. Batoke esukuru eyemo with the ordinaries. Batoke esukuru eyemo na aba bande. Yes. Mbabekwe ensemo. Mbabekwa ng'aki ng'a bono inwe mbakare like Special. a special school. Why? Because let them not feel ng'aki igo bare kando mono let them feel ng'a no bare na barabwo nabwo abwo bachiesa na aba bande they have their own sporting activities nabo bagokora those sports ntotagete ekabira eria ng'a discrimination eria omanyete gocha ng'aki omoremafu oyo bono gwatoka gose break time Naye bagokora ense tote ng'a ng'a tominyoki, baroche ng'a bito naende tobwati kogoro, eh, ng'a togose. You see, you see, you know, that is discrimination. So, tiga ba bond. They, they should be bonding. Tiga babe ororo. Bamanye ng'aki, okay, nkere- eh, grade one ore, nomoremavu ore ndio. When it comes gose break time, genda che- cheza kama hao wengine. So we want a narrative eria ekomba ng'a especially school nekero, ya abanto ba abaremavu, kando bare boka, they feel bono mbari komanya ng'a nki kegenderete isiko iga aria. So inche my humble submission is ya kwamba totware egento gekorwa ng'a inclusion. Even in the assembly iga aria we are actually trying to we are fighting for a, a committee ekorokwa ng'a inclusion committee. Ekiagera ekero bono goteba natose special eye tang'ana nigo tange mokare ase emburi Ii, anga bono tokare toko- tokare gose ntaracha mbili iga aria naende tobekeire ase emburi yaito ororo, ntoburukanana na aba bande. Abande. Yes. Igo tiga So, esukuru chibekwe ba- eh, so tiga chibe chionsi kera omwana okonyara goika aria tiga ikoro. Yes. Eh, buya sana lakini intobwate abanto baisaine bagosomi aba bare noborema omweshimiwa naende abalimu baisaine naki oroche batakeire kobekwa ende nonya nabe ekero bakoenda mbanyorana ah, mbari konyora ibaga riria risaine ebinto ebi bagotumeka buna inwe bari motari korora chibraille ebinto ebi mbisaine buya ah, amang'ana ye chi chinyimbo chiwheelchair naki etakeire koba omweshimiwa Yeah, assistive devices nchitakeire. They are not sufficient, of course. Naende uh, apparently ebinto bia abaremavu they are very expensive. You find a wheelchair is too expensive. Very A expensive. white thing like the boat I'm carrying here is close to 5,000 shillings. Bono ekero omonto otabwati okonyora konde Nkari totebe. nkari mashinani si omonto atatembea na mkwaju because ukitembea na mkwaju ekero gwaikire gose traffic you know they do not know ng'a ogotara ase eng'encho ore omoremaru Ekero obwate omokwacho oria ekero okawaida. obwate omokwacho okawaida omonto agoa nki omonto agotinanera nsa but ekero obwate egento ekero omonto emotorist nabo agotenena oteba no this is a disabled person crossing okoa allowance kwaye so they are very expensive the teachers mbaro but they are not sufficient Eh, we have a Kenya Institute for Special Education KISE Kasarani iga aria nkotrain ere especially sign languages and uh, even uh, I think uh, timati gose ba ventured into braille I, I don't think but ntobwate Kenya Society for the Blind ngo train bare braille Producer egontebia ngotrain bare ekiagera nere nasomerete amang'ana ayio mono. Oh, okay, Producer okay, yaito okay, egoteba okay, na ah, ngotrain bare. okay. So but they are not sufficient so eh, abarimu mbaro baisaini rende lakini we want to advocate ng'aki abanto bande basomere Ekero basomeire, nario barakore ki? Batoke basafu these are the abanafunzi ambao bare with those special needs. Yes. Eh, Mheshimiwa ekero totigarete ase ensemo eye y'amasomo tomenye korora na aba abaibori abange ekero anyorire omwana omoremafu ebande bagokogerera na oborogi. Mbare bago baria bakoigwa no ore oboremavu tiga abato abagocha banyora aboremavu ekero bakinire, lakini mbare baria bakoiborwa bare na oboremavu kogoro nini, lakini abaibori babuga na oborogi naende ba babisa abana babo nyomba mbakobasokia. Buna aye omweshimiwa naende ore eriogi riabo, appeal yago gochia ase abaibori aya nere riaye, batige abana bare nyomba gose abana baria nabo bagocha koba ab'eng'encho gochia ase amatuko are bosio. Iga ere bobe sana. It Lakini ngokorekana ere. saddens me, yeah, ngokorekana ere. Actually, in most of the places nanyorire ribaga ria gokwana na abanto, I normally urge aba assistant chiefs. Omanyete baria bono nabwo bare the lowest ase goikera abanto ebinyoro omwanya. Nkobatebia ng'a gaki, don't watch omoibori ogosoka ng'a nabwate omwana omoremaru because serikali tegocha komanya ekonye omwana oyo onye kabisire bring him or her out moriki mokorere assessment ekabira eye bono togoteba amanyekane ng'aki edata yaye nemanyekane ng'aki oyo ni kuna mlemavu mahali fulani you get so omoibori gaki okare gose okonya gakaro It is not your making. Ekwaigwire omwana omoremavu, it is not your making. God knew nkocha konyora ore omwana, na omwana oyo omorema, omoremavu. So tiga kobisa omwana oyo kwamorine rights chiaye na mwana otagokonyeka because maybe naye konyora kwao nkoiyo kuya ribaga ande kwa kwamu expose amanyekane ng'a naro kende gionsi gekorwa ase eserekari a- a- apate. So I want to avoid that stigma yaani Tiga kobisa omwana. Gaki honestly if, uh, if there's somebody ontegererete gose ondoche, kobisete omwana, masoki noe mambi, motebi ng'a. I'm sorry, konya nkobisete, eriogi ri'omogusii eri bono omoremafu omino oyo, otebire igoro y'obokonyi, tiga abasoke, beriki, bamanyekane ng'a mbaro, so any fund egotoka, abe eligible. Eh, Nathan, good morning. Please naomba enamba ya ya mheshimiwa please ni Lisba. Yawate Lisba kora nakabwate eng'ana ah, erengete amang'ana togokwanera rituko ria rero. Mheshimiwa ase ebunge ya Kisii County nigo more eh, 71. Eh, ekero tokogenda ase ekaunti ya Nyamira rende Bungusii nabo mokobwatanera mwensi. Lakini ase ekaunti ya Kisii etore 71. Ekero okorusia inwe aba batato ebagotigara 68. Aba bono 68 buna inwe abaheshimiwa more eriogi ri'abaremavu ase ekaunti ya Kisii, naki mokopaswedi gose mokoirera abande bamanye buna abaremavu mbabwate eng'encho nonya ekero mokoreta omoswada bwetigwe gokwana bono nabarabwo? We are one family. We, you are one family. We are one family and uh, we are friends. Have not witnessed kende gionsi gekoindicate ya kwamba omuswada noro orache orengete omonto omoremafu banyu pin down. They are supportive, they know ng'a chiward barwete abaremafu mbabakirete ekura. Na ekero abaremafu babakirete ekura they must respect and honor those people. Goika Goika babasike. babasike, goika babasike bamanye ng'aki ekura teremareti. Na omonto oremarete, lakini ekura eria agocast iga aria Teremareti. teremareti. So I don't see why gose omonto aratebe ng'aki ng'a bono inche I, I, don't- I want to look down upon the PWDs unless uh, uh, something is not working well. And unless something is not working Chibasari nchiaruetwe omweshimiwa anene ekero bono abaheshimiwa aba bande elected baetwe ebudget ya 3 million. Yes. Eh, inwe bono mobwate budget lakini rende abanto aba bare noborema nabo batakeire gokonywa mono ase ebasari eri. Ng'aki oroche na eng'aki batakeire kogwa ribaga ritang'ani ekiagera ekero otari ekero ore omoremavu nabo igo to igo tori kwenyara buya notakeire konyora chibesa echi. Yeah, yeah. Naki ere banyore chibesa echi omweshimiwa. Correct. His Excellency Governor na launch a bursary is uh, akaru 3 million Per ward. per ward. Naende akarua amasharti are iga. Total orphans babe taken into consideration. Disabled disability bakore ki? Nabarabwo ba banyore ribaga. Tomanye gocha naro okonyora ng'aki omoibori noo bare lakini okonyora kwabo inse kore bamanye koba considered as a third category. So I want to believe ng'a aba MCA bonsi aba 45 abakenya bachiete bagachora tarehe tisa mwezi wa nane 2022 They will not go against a wish ne a direction y'omogabana. Omogabana agatebete ng'a abanto aba barigererigwe bakonywe. It will be bad eise gotoka ng'a omo-MCA naro oo ogocha ko- gotiga omo omo entakana atige omoremavu at an expense of a friend ore able. That will be Erabe amang'ana amabe. Erabe amang'ana amabe. Mweshimiwa ekero torigetie gochia gokora ebiro biaito biaminyokire mono totigatie ang'e chidakika isano tokore omoroberi oyo eh, ande nekero toroche maandamano naba ase ense ya Kenya ase amatuko amaya iga kobwatekana na obomo bwa Azimio la Umoja bare koboria abere atato iga lakini bagaika bakaranyateneni eh, ase eng'encho batagete bipartisan barakwana Yes. ntorarora Abaremafu bagoteba nabo batagete koba included ase chinkwana echi inche tindarora, timanyeti gose aye kwarorire gose kwaigure, lakini nabo bagokwana ebagoteba chikanisa chibekwe abande babekwe aria. Nintete tokwanera eng'ana eyio, naende okwane na amaandamano aya ekero akoba, aba bare noborema nabo bagochandeka mono. Ng'aki orakwanere eng'ana eye? Okay. Baremafu mbarabekwe abwo ase eng'encho y'egento keria kebe gekorwa ng'a discrimination labda, nkomachi tore korigereria buna ntobwati value nene toramente into you know in a forum eh, uh, which is uh, unfortunate. I personally don't advocate for maandamano. There are better ways. Abanto barakwane through dialogue, consensus, people can build consensus. Korwa ororo. Ekero amaandamano aya akoba, abaremafu we face challenges and we are victims to suffer more than any other person. Omonto buna inche with my white skin, I cannot run away. Onye netiagasie korwa motwe iga abwo, iga ekong'umera buna yanyora, I cannot run away. And even if I'm running away, I will run towards where the mess is. And I don't want to do that. So abaremafu we are like let us have a dialogue. Chinsemo echi ibere chigwana. Of course there might be genuine genuine talks ya kwamba okay people are like okay I won I lost I blah blah all those kind of things but is that helping the common mwananchi it is not ekero etari gokonya mwananchi eyio bono as leaders we want to say tiga chimbwano chikorekane maandamano na na pause kidogo eh, onde tebeka igoro onde teirana nse tiga abanto baumerane ekero baumerane I'm talking of uh, His Excellency the President uh, William Samoei Ruto and uh, my party leader the ODM chair uh, leader Raila Amolo Odinga let these people talk Bakwane. Bairane ense. Ense yororobe. And abagokonya babere mbabwati bokong'u bonde. Lakini aba bono intwe tore ba- barabwo inse yabo because I want to say ng'aki yaya my party leader is right. Na oyonde atabe is right. So intwe toko initiate ebinto ebi twa- twabeka omorero ase otarenge. Maybe you you will find ng'a barabwo babere mbabwati so much problems. Lakini intwe bono aba tobasegete togoteba ng'aki tata to to don't let us down, don't let us down, don't listen, don't do this. You get? We want one united Kenya, we want peace, and only peace will give us prosperity. Ah, ah, buya sana omochie ekero togokorera eh, ense ya Kenya yatebire na- nere broke eserekari nere broke abafanyikazi mbaranyora emeremo yaani mbaranyora besa yabo eng'eri naende batebiwe na goika boche bono ba basibe emechibi kabisa baremereri naende ekero bagoteba na amadeni akorakanwa chibenki naki orakwanere eng'ana eye na counties nchiranyora besa buya nonya na ekero chitaranyorwa nonya na abare noborema mbakonyora aria baganetie konyora ya kera rituko. No man. There is serious money problem in the country. Nekero national government etabwati chibesa chisaine rende county governments they are victims of suffering. The current government eh, nkokwana ere mono sana ng'aki we inherited a bankrupt country. So we don't want to dwell there. Because it's not helping. Ekero buna goteba ng'aki okay oria orenge oro agakora ki agakora ki agakora ki akaira ki. Tiga tobeke strategies. Like okay the, the, the president has started so well ng'aki kera omonto tiga akane ebango. That is a bold thing. Mbuya. Tiga kera omonto akane ebango. Because serikali tebwati biasara egokora omanyete apart from the tax. Eserekari iga chibesa chiaye chikorwa ase ebango. So if people comply, baakane, kera omonto amanye ng'aki nobwate ebiasara gete, oakane. Omoshahara oyo, pay as you earn. Ebesa echio nachi chikoirana back to the national government, chiaba exchequer, chiairana back to the county governments. So currently there's a problem, Kisii county is not exempted, but we hope ng'a ekero ebinto bikona go progress as we progress, things will stabilize, abafanyikazi baakanwe in time, ebesa etoke, egokora amagenderero, and all all other stuff. Eh, buya sana. Bono omo- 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 omweshimiwa ndakete orure ring'ana riao ria omoerio, otebie aba- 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 abagusii, abakenya, ring'ana riao ria omoerio, ase mambia bono iga, ekero tokoringa ebisero biaito, ekero ebiro biaito biaerire buna eproducer yane ekomanya. Okay. Brighton, eh, igo ntagete ntebe ng'a I'm most humbled kobaga Twakwanire igoro y'abaremafu, abaremafu more isiko iga aria, timwechaya, timwesiereri, kende gionsi keria kioigwete ng'a ngokorekana kere, compete with other people. Onye ne interview yarangerigwe, tiyagoteba ng'aki ng'a ng'a gotari toe preference as a disabled person, go there, genda oborie emeremo eyio, you will get your rightful share. Ng'akere omoisibi one Steve Rika ng'a mbuya mono ase eng'encho he is a friend y'abaremavu. Not only abaremavu, he is a friend to many people. Groups nini nini ebiombe mbali mbali. He has gone an extra mile kuhakikisha ya kwamba abaremavu baye baibe nobwode mbuya bamenyete. Obareteire abanyagitari babarikire ebiombe babakorera assessment. Na inche nigo togosirana nere. I want ase ndwete ibeno. We shine egere aba bande ba copy from there. So ekero barorire ng'a bono ibe notwarosire gose na ekiombe iga ntogendererete, these are the people be chiward echinde aba abaheshimiwa abande, they will definitely toe the line. Ko bagoteba ng'a okay onye mwachaka iga bono naintwe tiga tokore. Already mbare positive. Most of them nakwanire mbare positive. So we I want to pray to them naende mba mbachiere na amasikani amanene ya kwamba abaremafu Barwete ase chigodi chiabo, na abanto babaakerete chikura, tiga babarende. Let them be mindful. Mbuya mono omwancho omoriri onde Steve ekero kwabeire amo naintwe twachagete omoroboro oyo twanchagete ikomi na ibere mpaka chinsa echi ekonde korachakera ensa eyemo na enusu mpaka chinsa isatu nigo twarenge na Honourable Mikael Omari oyio ore omo MC ase ecounty ya Kisii ane ore ase ensemo eria otenenete bari bare noborema igo nere eriogi ria bare babwate oborema ase ecounty ya Kisii omoigure amange Ee, nabo mogokwana mwende obisi yaye, mwakwana, mwarorana amagani aria moganeti mokorerwe, erinde aikerane ase ekaunti ya Kisii. Nabo akende mbuya mono, genda kobwatia district nere obwansu mogusie, ekero twarenge na Sarah Nyarangi Ontita ase omoroberi bw'ensakia, togoteba na Nyasae kagotwanchera, naye agwanche naende nigo tokomerana ankio, ande rituko ria Chumaine, nigo togochi twakwanera obochenu. Joshua Uta nere orenge ase ensemo eria ende ye studio kwere buna amariogi ne chibicha agocheire ase enchera y'obotoereru naende enchera y'oboikeranu kabisa, nere tokomoakera mbuya mono ase engencho y'ogwetoma kwaye na kwene buna ebiansu biagoikeire. Buna botambe eriane, Brighton Makori.